Daru sa na rogoca na nodaru serekali namaki, turaga Tau, sema tiko mai Retio Vale, ciqomi rawa sara tale tiko ga na kerekere, vica na noda dau ni vakarorogo me baleta na serekali, ciqomi rawa tiko mai vei kemuni ena vica na siga sa oti, e. Qo me baleta tiko na team COU ena delana veinuku mai Sinai. Koya gona ko ni guilecava, au sa vakanuinui vinaka levu tale ga vei kemuni na wekada ni dovuca tiko mai na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tale ga na digitaka tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM kei na kena dau vakamuri tiko na nodaru yawa ni kena dau rogoci na serekali namaki ena veisiga kece sara. Moniti kei na Vakaraubuka, vola vinaka mai na nomu serekali, qai o email taka ga mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Team COU mai na delana veinuku mai Sinai. Qo na kena ivola o Richo Valebera. Tokalau e loma, meda lele e rogo ka kilai. Vadugu tu na gasaukuro kei na domo ni dakai. Team COU, au na seretaka yani edai vei ira noda liga ni wau ena delana veinuku mai Sinai. Au lesu ga ki muri, kerea meu vosoti kina ni ivalu ya a tekivuna o Ijipita. Ra mani sega ni rawata rawa ko ira davo kei na veidinadinati ena kena siga. Anwar Sadat, nodra peresitedi, me sainitaki Treaty of Peace na kena veidinadinati. A caka mai Washington DC, ra veiwekani, ena yabaki 76, 26 ni vula o Maji. Muria na David Accord ka ratou a saini kina o Anwar Sadat na peresitedi e Ijipita, kei Menachem Begin e Isireli e Odiwa, Jimmy Carter mai Merika e ivakadinadina. 1980 na sevu ni yabaki kei ka dau idivi. Ra lako yani ki yadrava na gone ni Viti. 43 na yabaki nikua ka na dau idivi. Isa, au nanumi ira kece na lausici. Wasei na vanua ni yadra ka toqai ena peni. Zone Alpha, Bravo, kei na nodrau ilesilesi. Charlie kei One Delta ka tiko e Isireli, era wadravi Sinai tu me vaka na ikeli. Na veidinadinati ya era dau karona ni bula kei na mate rau tiko e loma. Sa dodonu vakaidina mera dau rokova ka soqoni kena itukutuku mai Roma. 11 na matanitu e vakailavotaka sa dina ena ruku ni MFO ka qaravi ira Isireli, Finland kei Ijipita, Denmark, Norway vata kei Amerika. Republic of Korea vata kei Jamani, Switzerland, Netherlands kei Javani. Vinaka na veinanumi ena vuku ni itavi mera lai kalougata na yadrayadravaki. Team COU meu na seresereka. O kena ko mai e cavutu mai na bena. Ni vasu ki Burirua o Jolami Bera, Edward Danford, na ivukevuke e Mareqeta. Vilive e Marakiwai e Verata Damatalau. Saimoni Bale Vakaloloma e Kabara Lau. O Ilaisa mai na Vuniasi Matailobau, Aporosa kena tale mai Lomainasau. Malili Vedreyake e Viwa e Saosaka, Loroma Lorosio, Nukutubu ia Radrata. Iliesa Kaivou na Vatu Sakuaca, ki na Tewa vei Ratu Amenatave mai Waqa. Ratu Laisiasa Qiolevu Wauosi na Vosa, Ratu Emori Logavatu, Lomanikoro Rewala. Nimilote Sorotabua Macuata e Sasa, Ewin Mokalou, Tailevu Bau e Naila. Filipe Lewenisiga e Wailevu i Sabulasia. Ilai Waqamailau ki Eqaqa meu clear. Luke Tawakedrau Dravo Tailevu e Uasivia, ki Nairukuruku Naitasiri o Ratu Sikeli Navia. Seveci na Kailagi ki Lutu o keitou qoi mai Colo. Isei Manu Burenitu na Lawa na Vano sa oso. Samisoni Toganivalu na Doi Rewa nomu koro, vata kei Keni Saravi, Viseisei e Lomolomo. Sevanaia Sorovakarua e Nakodu Damatalau. Sakaraia Gaunavou na Lotawa na Yavusau. Manasa Koro ki Nadovu ena Dotu Utabau ki Nabaitavo na Iloloma vei Nasoni Rakovau. Ki na HQ Agilosi Kabani e Rui Matata, vei Ausi Melea Vasuca e Naitutu Bulasaka. Mai Waitabu Lakeba o Usawale Joata, ki na Vunimono vei 2IC Tamanikaiverata. Totoka ni veiliutaki au vakadrukai. Tiko i kida e moce lau malua vakadrukai. Tuirara mai vanua dina tokatoka o yau qai. Mai Nadroga e Lawai, veidale Tonawai. Na sui tu ni vuvale meu vakacavuti ira. Toki ki na sau na tokai malo, li na wainiliga. Na viri waqa vonovono Pilei e Chokaciba. Tukai turaga, Sovatabua Ravonu vata kei na Liva. Kena lewe ni vuvale tekivu me vei ira Tuva, Baleta Sere, Kumar vata kei na Ruma. Vuniceva na Gila Vou Rogo vata kei na Tuituba, Lasaqa Toga vata kei tiko i Suva. Matanisiga Vuidreketi au nanuma nikua. Lavaito vata kei Naulago, rau kena naba dua. Degei, biu mai Kabara kei na Kobakobua. Bai Vatukarasa, Saqa vata kei Kororua. Dabea, Rakarawa vata kei Rauto Loloma, Nasomia na Maumau e Sing e Totoka. Rauni, Rukuruku Bure vata kei Masicola, na iKawakawa Waqavatu vata kei Vatoga. Galau Calayawa, Rui Totoka na iTavi, o Matanavutu vata kei Karavaki. Waqa Moce kei Lutu mai Lagi, isa ra liga ni wau keimami loloma yani. Vei iratou kena yalewa sa Ivika Delaibau, Cecilia Dan kei Vaciseva Kolinisau. Saini Meli ena yavu lei na Roko Tuibau, Eliseva Ika, na iTasiri ena Volau. Ana Maria Bati ena Moli Macuata, Ravo Mawe kei Pareti e rau tarava, Seruia Raluvu mai Chubairata, Alvera Mateiwai mai Naivilaca. A vono ni veitauvutaki Rui Wananavo, o cei a via soro ki na yateda na vatu. Kokoroci na yacana ki kena vale tabu, kena iliuliu o Maika Lalabalavu. Bale vakaloloma kei Sovu sa cabota na bai, o Manasa Lesuma ni qai vakararai. Taniela Vosacere kei Maika Delai, Kuleniasi Rukuni kei Nemani Ravai. Dugumoi kei Sarewa, bula vinaka, Jone Maiwelagi vata kei Eli Kilawa. Sarato Balewale kei Samisoni Tunaosara, Akeimi Samubote kei Filipe Tukana. Ra cauravou na iloloma levu meu vakaleleca, Taviao na mate kei na gasau ni meca. Isa saini ai na vanua au mareqeta, au loloma, ai loloma ni Richa, ni Rakavu vata kei Richa Valebera. Na vakalevu sara ya vei kemuni na dau vota tiko mai na nodaru serekali namaki e mai ciqomi rawa tiko na kena yawa ena Viti FM ena mataka vinaka nikua. Ko ni guilecava, vola na nomu serekali, email taka mai vei au maria@vitifm.com.fj. Namaka na Moniti kei na Vakaraubuka na kena dau rogoci tiko rawa tale ga ni o na qai rogoca tiko yani ena Facebook page ni Viti FM ena mataka vinaka edaidai. Qai namaka tale.